Horas marita sa luna po parang naputar raja sila sabungan si waluturpok na marhaujahat tu sila nabolak nalong di Bantenon. Horas. Manguruti persyajarata di bagasan Bornginon. Parjulu hita mauliate. Tutuhatta pardenggan basay. Ala buiru hita di bagasan Bornginon. Marpungu di sekretariat PPRSUT DPD Provinsi Banten. Jala di bagasa Bornginon tahun ultimo se parsyajarata ima taringot tu pasahat ulus di ulaon Sarimatua, Saurmatua, Dohot, Saurmatua Bulung. Dia do nadumenggan rurutan ni nalau pasahaton ulus di ulaun ni Roha. Suang-suang ini lang di ulaun Sarimatua, Saurmatua, Dohot Saurmatua Bulung. Atong rakma hita manangihon di panuturion ni Guruta ima amata opudevan si haloho ni rajai boru siagian jala partikianon upasata mima tu narasumberta mau lihat ya mak? Iya. Mari kita para deputa Raja Silai Sabungan Solo Turpuk nomor hojat sila lain bolak. Horas. Obar materi nilai pasal yang mata penasihat nak kiringani ima rurutan di pasahaton ulus di ulaun habot niroha Sarimatua, Saurmatua, Dohot Saurmatua, Mauli Bulung. Dihamuaka manami dan ido terlebih kita di pangaratoanon olor sipata alani mangeak di partikian maka dia ke partikian gawe adong pangalosion taringok ruhut-ruhut ni paradaton gawe dagino dang hobar tururutan ni deh salinai alani makabit dia kepartikion. Molo tabereng do adong dua versi pasahaton akka ulus di sada-sada ulaun habot niroha Sarimatua, Saurmatua, Dohot Saurmatua, Mauli Bulung. Begitu. Totunu angin na parjulo masuk ima na pasahat saput. Nah itu alani nadong no marujungolo asa adong ulau ni karido ibanda adong do na marujungolo asa marpungu sudiaka tutur na adong nisi ido pusat na malo idokon ido senterna alani adong do namate asa adong parpunguani asa adong acarai alani ido perjulu ulus saput di pasahat. Nah versi na perjulu dung di pasahat ulus saput langsung mah di pasahat ima urutanna ima ulus panggabe. Baru mah hata togar-togar. Baru mapu hasuton. Ya. So ini napaduan dari itu ulus tujung. Dan itu
Yung masuk ulus tujungon, da ilu timuse ina ulus panggabe, baru kata togar-togar do iya. Dan gitu. On mana bahasa nasional tabereng di Jabodetabek. Niat sasitong na dia do ulus namar hadohuan di sinon. Ima ulus saput dohot ulus tujuh. Maulo sarima tuai do koma ulus sape-sape dihita peparando putar raja silai sabungan. Tadok koma istilah sape-sape. Arong nama dokot deba ulus tujuh sarima tua. Buasa taruh kon ulus sape-sape, nggak sape, tu gimana dah gitu. Akapino parna aliarong dope, nasomar hasahotan, dan gitu. Dan mungkin bion merumah tangga. Manang molo inai dan mungkin bion, maka mulia molo awai dan mungkin bion, mahuli, dan gitu. Jadi mulai dokon urus tujuh, sudah urus tujuh, si konarong proses buka tujuh. Itu kan? Gua dapat tujuh, mulai dokon tujuh sarima tua berarti si konarong igohi anon ulau dirdo buka tujuh. Jadi alani itu kita peparando putar aja sila sabungan mulai adong tadokon ulus tujuh sarima tua, ale tadokon ma ulus sape-sape. Di sini tujuhkon dengan atur ipatuat tu abarana. Ima istilahna di kita tadokon predikata ulus sape-sape. Ale molo ulus sape tua kadang idokon tujuh sape tua, ulus sape tua do. Ale yang nama guarna, nomor guar tujuh si konadong. Proses buka tujuh. Abekan dangarong buka tujuh. Asal dangarong proses buka tujuh. Dan tarok tujuh sarima tua ale tarok sape-sape. Ate emang ate. Nah, jika merdalat tu sasitong na odo intina ulus saput dohot ulus iya tujuh manang sape tua manang sape marang ya sape tua ate odintina ulau ni molo ulus panggabeyon dagido on adalah unsur pengikut alani asa unang dilakai pat parpudi pat parjolo ikojumolo manian sahat ima ulus namar haduhuani baru mangihut non aka ulus panggabe ido sasitong alani di kita peparando putar aja sile sabungan molo pehita somor hasuhuton dan ido tapangido asa jumlah sahat urus namar haduani baru ma'anon magihod akka ulus panggabe do akan hobar tu siate do boras spirito di taimara ate molo kita tarak hula-hula marang tulang di sarasada ulaun habut nirawa ditikina martong morajai tapangido asa jolo mardala jolo ima ulus namar haduhuani ay ido intina intini ulau ni ido nadway arong namate arong namak kabeluhon ido kan arong namak kabeluhon na dua oddo ala namate marujungolo berarti arong namak kabeluhon mau mangulu dope ate alanido di piga-piga marga manang luat holan na dua ulus ido marlako ima ulus saput do ulus tujuh dangarong ulus panggabe alana on ulus panggabeon adalah unsur pengikut
sian na dua oton. Alani, dung di pasahat saat ulos saputon, molo inaido na moding berarti hula-hula nama sila saput. Molo amaido na moding berarti tulang nama na putih. Dung di pasahat ulos saputon, mijur majolo na sida. Mijur. Dan itu asap masuk si pasahat. Ulos sampai tua mana ulos sampai. Baru mengiup mandon, boido on langsung diuruti di jo hasuhuton, dan itu asa ro odaran ne hula-hulai laos disima dibuat aka boras sipir nito dina ate menonton di pasahat naolo ini sipata ator di pasahat ima boras sipir nito di dan gitu boras sipir nito di itu adalah unsur pengiring siat ulus mulai penggawe jadi molot dilihat songonir di pasahat perbui na bermakna doi na mararti doi dan sembarang perbui arung detikinan non pasahato ni non dan itu jadi dung di pasahat ulus panggawi laos tadok kema laos dibuat kami do boras spiritu di mga rumatut diha munasudin asa firma poki baul-baul persalongan. Ya, firma dimona luju-luju pangaman untuk menguatkan, menegarkan ima aka peparan ni asu toni ate namut dingi, dungi disimat apa saat suyaka parbue pirinon parbue si penito di. Jadi naulo itu isi masuk atau perjolo parbuino di jalo parburuni hasuto ni non seolah-olah paswoti dan itu seolah-olah itu gawe perhitian masuk bagas padahal itu adalah unsur pengikut sian ulus panggawe dung diulusi baru di rumah tu di dung tarumah tu di sima tapasa sudia ka perbuita ima na taulahon na sesilima alani dihita peparan putara ya sila bukan solo turpuk na marhoja ko sila lagi na bolak tapaulak mamuse adat nioputta si jolo-jolo tubuh asapolin unang dilakai pat parpudi pat parjolo sikun na parjolo ma parjolo nian parpudi ma na parpudi unang ipadomo na parjolo ho parpudi baru muse mangihop muse na parjolo ho parpudi sikon na parjolo ma parjolo parpudi ma parpudi artinya unang ilakai pat parpudi pat parjolo unang ilakai dengan parjolo di pasahat ulus panggawe asa ulus tujung anang ulus sepetua si komar dalam majolo dua ulus na marhado hoanon baru mangihut ulus panggawe malu dihita ngata kasate malu ulus panggawe o di pasahat tu di pasahat di ulaon habot niroha ale malu ulus solong di pasahat di ulaon las niroha isarana pesta ujuk marmasuk jabu malua terdidi naik pangkat do nasing igor ninon sudi tadokon ulus solong ale mulu di ulaun abot niroha asing ni ulus panggawe ulus sapudo ulus tujuhi tadokon ma ulus panggawe asanggiat gawe nyon akapino pernaon di kepudian niari tersoni mara salinai dangido molohita peparada putara jasile sabungan taulahum ba ujulo saha majolo aka ulus na marhaduhuan na dua ulus marhaduhuanon molo adong dobe ma lengkap dobe adong nama kabaluhon ale molo dangarong nama kabaluhon berarti holan ulus saput dan itu laos mangihuk manon aka ulus
panggabi. Ate amang ate. Imara na perlu siodol honon nami dihita tapaula musi asapolin jala dinggan adat batak ta nauliinon. Imara nabuhi di patorak kami ate tungadong sukun-sukun partikiano di pasatan itu amun nak butima. Oke, jadi mulai tema di narasumber nami ada Iya. Padorakon buat itu pasaton ulus namarawan di ulaun sari matua do sarumatua. Iya. Jadi adi patoran guru nak yang jalan para perlu tak kasih di so nak kon narasumber bahwa selesai marah pasaton ulus saput do ulus tujung berdalam urus panggabai do hata tugar-tugar. Nah usuk di son perlu dulu be hata tugar-tugar tu ulah sarima dua terlemu bima saruma dua moratnya mah. Ya. Tapi dahon teh. Adong hata apul-apul, adong hata tugar-tugar, na duaon tapi dahon. Molo pada umumna molo hata tu pangapulion berarti tu akan amat makar. Alem molo ulaon sari matua mau libulu tadokon do hata tugar-tugar manugari akan yon akapino parnau sudi. Perlu tugar-tugar perlu alai. Dan ino dang songoni gajang nabi. Nah ino setong dorong hata tugar-tugar. Aduh perlu. Bukan apa habot ni roha dan ino. Dan so dia molo pe dokon habot ni roha ulaun habot ni roha sari matua sor matua mau libulung. Tuakai anak kondai non saya dong do saya tong do buang apa namar sirang do na nani hahologi mana parsinuan na mana pagit tubuna dan ino holak kata do sasitong na ino marlas ni roha ngosi basitong na marhabut ni roha de aseo na margudong pong ima nakininganinon arsak ni roha na di parlau ni nani haholongan nai berarti perlu maditugari dan itu perlu ate perlu ayah haroro na usi kana ning manugari no ya Jadi mau lihat iya mang narasumber nami adong saut yang pangkas di pemikirion dari mas tu ulos saput do ulos tujung. Adang dosa ada patokan ison molo saput ikon jenis ni ulos A, molo tujung ulos B. Ya, jadi pinangido tu narasumber asa jelas jo patokan dia ulos saput jenisnya AH, ya ulos tujung jenisnya lebih baik apa? ya Mau lihat mak? ya on berlaku secara umum aja loh teh. Iya. Alerong nona berpangiluan sian hasuto nih. Melobuin raja nami omak. Idoko kutulang na isong ina mga saput melobuin yan oman yan saput na. Adong berpangiluan alay faktor pengecualian may gitu. Jadi artinya patadahon naung sari matua naung sarumatua mau libulung. Molo songon au sendiri ko sarat tentu. Dan gitu molo nungga sari matua mau libulung si korang hidup manian. Munang besi bolang. Songoni nang tujung. Si kosarupa manian ulos saput do ulos tujung. Sampai tua manang ulos sampai na si kosarupa manian unang on ragirup ison si bolang unang songoni ate si kon seragam manian si kosarupa manian mulai sor ragirup mulai sor si bolang masih bolang nah itu jadi molo nungga sahat mana husari matua saur matua bulung molo audo isukon husaraton sikon ragidup mbak ate ima tadara penghormatan terakhir nasida aleolor si bata setawi ate akka hula-hulao akka narito do dengan si tumbuk bulung na so ini nang tulang si tumbuk bulung
laos kasusuri para dehos sudi. Iya. Mungkin ada pertimbangan-pertimbangan na asing secara ekonomi dan itu gabi mangelek lagi. Kan orang sangat dong molo si bolang tonang salima tua. So kita meratu hari kan tapa-tupa begitu atur marsangap lagi. Terlepas majol harorori ragidu isi para dihoni gitu. Alai kan sangat. Iya, nama tepi perlu sangat balau lah. Gimana? Jadi mau kategori dah basarat tumbang. Mau semua orang disukun. Ada nyawa ulas tujuh do. Mau itu mau naik marujung tas kujur seragam banyak. Mau nunggu salima tua ba. Mau gue lagi rumah. Kan itu nuangin. Mau nunggu tuh si bola. Sargama urus 70 Suka seragam matang kan. urus si bola tuh dia. Mate makar kotoro. Umat itu. Ini dah semangat Nah kita pe semua iman non di putaranya sila sabungan tingkatan di nama rujungolo sarimatua sarumatua mau libulung ba si korang hidup maniana teh ase sangap emlo sangap tabaen ima si mangarudopi bahita pai akapino parna sangap ma itu teh dan gitu Una kita lawat tentu nilai ekonomi na mungkin ala na bara para dio hasuto ni para dio nak kahula-hula dari todo do pulang dari todo dang na situ bulung dan itu situ bulung-bulung do ya mungkin dipertimbangkan akan nilai ekonomi na dan itu menyangkut si jamon di tangan terima ra ade ngaje kita kasih tiap mate jadi tujul sa majolo ulus namar haduh anon baru ma di pasahat ulus panggabe ay mau dihitan tuh nuagen pasatun ulus panggabe non di ulaun maralamat do molo pasatun ulus namar haduh anina dua inom acara di Jabudi iya tong baru molo nung maralamaran non Roma kahule-hule ikan use panortor pasat togar-togar mabuan spirito di laut sisi menon di pasat aka ulus panggabe alimul risok tuh hira awas di ulau manugutido di pasat dia nanti kos bah kadinggam mah alai urang dilakai pat parpudi pat parjolo ate Parjulu mana na parjulu, parpudi ma na parpudi. Una tema di bapa ni bate, adong suku-suku ku bapa. Adong nama asa, songonon tiki ulaun sarimatua, saurumatua mau digulung, ulus namar hadohoan ima ulus ape tua, ulus sape-sape, dohot ulus saput. Nah, tersingot tu ulus ape tuaon. Sada keluarga muding ma di tano perseranon hape amat tanah di huta di bona pasugit bisa diulahon di tano perseranon betul tu inata dona mudingon amat tadi huta kurang sehat jadi hasahatan ni ape tuaon tu amatai boy du sorpi alana dang be terkejar tong tu tano perserano Ale mayati boron da huhuta mana dang biso di tano perserano do jadi dang ro amatai non ditiki pataruhot tu ingana dapat puri dang boy alana kurang sehat jala dang be terkejar nah songoni dohot ulos panggabe dang ro tikini tiga keluarga boy do sorti nah selanjutnya di luar ni ulus namar haduhonon adong do ulus tutup batang memang kita dang tapa somal ulus tutup batang ali di tiga dua tikini adong ulon ni oma sormat dua di patupa do ulus tutup batang au lupa dang poro takas gua to ise do napasahat tonon
Jala dia do di pasahaton ni tiki ulau dia do di pasahat ulus Ya. Batangon. Atas Ya. ngoni mah bapak suku-sukuku mau lihat mak. Na parjolo nakin dang polara sukunoko alani hahala kombar dua tataring. Bahasa songoni inatana amatana di huta bana resort dinggar do rumah tanggana. Oke. Dan pola bahas masalah persoalan pribadi ini halaki teh urusan dia lagi mai. Dan gitu anang alani ahame no menang dia alai. Nah jelas mod dingin atainon dison adatna las dia dikubur. HP nama nopot arak na do kan? Ido kan? Apa na tuan ni huta do kan? Nah, sonai buido mardalan ulos sampai tua dari itu karena dong do akta faktor-faktor pengecualian nama udah sejauh itu bisa dipertanggungjawabkan dan itu molo hasuturi do patorak kodok dinggan wangin ba ra aka napatut napasatun ulus sampai tua mangatusi nah dia pasatun ulus sampai tua on dan itu ba tutun wangin isor pihom ba isor piokat dan kita horon nahu utani dan gitu artinya moro dito nga mga jana nunga sahbe amat tainon madapot ulo sa petua aledang alana memang dambui ro alanidang tareak oleh lain hal lagi do marang na cuaca lani cuaca manwanginon harus onin lani cuaca tertunda pesawat dan bui terbang hawaon nah gitu itu kan faktor-faktor extraordinary jadi naroha arongno kata-kata maklum ale proses adat tetap berdalam songorinang akka keluargana dan gitu bui do di sorpihon ba malu situasi songonido hawaon kan dangna normal dan gitu ke arongno ketok faktor-faktor pengecualian dan gitu, paduan nama saya nak kinaharak kisah-kisah yang mau dapat pun. Oh ya, tersongong nanti. Dan sudah luar marang-marang patut paul tutup batang. Ale mau misalnya songon di daerah sebagian Samosir di hutan di Akaupuku, adong tutup batang. Nah, di Porsea di Bali GP adong tutup batang. Isi dona pasatono tergantung. Adong no napasatonon dengan dasar filosofi yang bisa masuk akal. Napasat tutup batangon adalah bonaniari. Ala itutup nama bana memanutup inon. Permateni nama nalawon. Narong bemata bonaniari natong. Sudah mah. Itu kan? Bonaniari nama pasat. Narong beterjubi haduan tuaya anak konda bonaniari. Kenapa pas untuk itu bonaniari bonatulang tulang do hula-hula. Jadi bonadari nama napasaton ulus tutup batang. Nah, ale mau di Samosir sebahagian daun. Dung di pasat ulus saputon mengikut ulus tutup batang. Imbas ya dise sian hula-hulani molo inaino dan lau berarti si hula-hulana. Ale molo amaido setulangna. Kan ino nuangan setulangna. Ini apa satu ulus tutup batang, mau sebahagian tersongon di daerah Samosir Harapohaman wah ini apa satu ulus tutup batang. Sasitong nanian, buah saya dokon dangarong ulus tutup batangon, ulus tutup batangon sarupa doon dohon ulus saput. Alana na julukan disimate sara-sara halak dan itu ator nausari matua marang sor matua ator di masuk do huja-hujabuna dan itu alana ngarong permalin do pedano da jolo no ngino perong permalin bui tahan sampai piga-pigari mulu da jolo kan ngarong permalin dan itu ator ditutup don andorong semardalan do peada dan gitu dungi dibuat mapuli sejenis lem siang aspal marang siang garong hau dirobus mau dari saya dokon dua silapa sada silapa garong dua silapa puli
kiri kanan dan itu ilemon aka celah-celah ni opapanon asal nang muap ilem dung dilemon dirahut mak dirahut dan dipaku dirahut do pakai hotang itu pindah julu alat perekat dan itu baru mak mulai saputi dan kita mungkin bibuk kebe batangon kalau nung rahut kan si gejeng nai baik ima kebe tutup batang. Jadi orang nama tokon ulus tutup batang itu identik dengan ulus saput. Alerong mariba nama tokon, tiki mabaja bubara kan, ipaburuh tulangna, Allah tulangna ini mabain manuhur sebahagian sang taruh di jabunin, dong sorry na julu kan, malu tak kasih pabuah, apalagi malu jabunan yang yopoi do kan, Allah tulangna imadah taruh na sianawin, alani na mulai dokon, miohot ulus tutup batang. Taruh ni jabu-jabu nasopinukkan di tangan nak taruh itarupi ya tapi ya pakai istilah-istilah mah teman muda teh gitu jadi mangida luat na do orang molosong tidak rasa mosir sebahagian nahu boto sekula hula mana setulang ise ni namut dingi yang itu malu ina do namut dingi bah hula-hula nama besaput dohot tutup batang kalau amado berarti sian tulang nama. Lalu mau adong sian debaluat nama satu ulus tutup batang ia ima siap boraniari alana ima penghabisan pajawat tunasida di permuding ni namudingi molo yana konda mago nama bonaniarion bona tulang manako gabe bonaniari kan itu lain itu teh. Ya sama ni mah mau lihatnya mari kita selalu dateh saya takas taboto para hite diskusi taburginon para sejarah taburginon bui mata traponon di tonga-tonga ini mangajana marang na di sada-sada ulaun habot iroha jadi naroha dia pernah terpersiajari di son unang holat di son melihat-lihat di son alai diimplementasi umum di pelaksanaan di sada-sada ulau di mangajana manang di maujana mulai dokon di maujana di mangajana luluan natorok molo maujana ulau habot iroha saur batua mauli bulung itu maujana kate jadi tak bedahon padohan mangajana do maujana. Dah, bang dah. Mau lihat di tuatah, mau lihat marsanga mau putar Raja Silai Sabungan marsanga pada kita poparado puta Raja Silai Sabungan selalu turpuk nama roja kusilai lain bolak horas mari kita. Horas. Iya.